Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑ хӑйсен мӑн аслашшӗсемпе кукашшӗсен тата асламӑшӗсемпе кукамӑшӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварма шут тытнӑ. Вӗсене халалласа стела уҫрӗҫ вӗренекенсем. Шупашкарти 40-мӗш шкулта 7 ҫул каялла «Ҫӗршыв ывӑлӗсем» музей уҫӑлнӑ. Экспонатсен шучӗ кашни ҫулах ӳссе пынӑ. Ҫак кунсенче акӑ учительсемпе, вӗренекенсем тата аса илӳ шырав отрячӗ тӑрӑшнипе композитран хатӗрленӗ стела кун ҫути курчӗ. Палӑк варринче Чӑваш ҫӗрӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Шкулта вӗренекенсем ҫапла майпа ҫывӑх тӑванӗсен ячӗсене асра хӑварма шут тытнӑ. Стела ҫине Курск пайкинчи ҫапӑҫӑвӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисемпе вӗрентекенсем астӑвӑм кӗнекине ҫырса хатӗрленӗ. Паян унта 78 хушамат, унта ҫӗнӗ ятсем кӗртсе пырӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ те малашне музей экспоначӗ пулса тӑрӗ. 40-мӗш шкулта тепӗр ырӑ йӑла та кашни ҫулах пурнӑҫланса пырать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗрремӗш класс вӗрентекенӗсене кадетсен йышне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.